melo kono nogalo mapamulatan mi kono nodara mapamulatan melo ko jame si dia jama-jamang na sabab pamulanga bate sikrit tepat tu temade na ulat na sibes jana ang kato na matangangi pang narate sana na bita pa pangi na lepangi cinang po nale dua wali indo liman na napasidupe kano kuna napadap pe ko yawane ingat na baca salawat na Nabi Adam na saulah itumpun na matan na purade na kanila sakpa di mata na mati tegayro salawat na Nabi Adam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu malikul alam wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anam. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa sullina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Qala Allah ta'ala wal fil Qur'anil aziz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal ardh minha arba'atun hurum wa akhirul ayat. Sadaqallahul adzim. Sinina Tomatua malabi sila suraku jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah syukur kima pujitan digangka lori sisi araja aku wasangan nafung Allah taala. Tasabailalan na yuwatiwi kakimot temewi yung po na Muharram sisa po pada to patapolo pitu hijriya. Degaga akata nasaba Asia maasi sumpungata nasaba iwarengi awatangang adisi ngawatu na kesempatan atau fakada hadiri nasaba Asia maasi sumpung ipasia ma inasaba anu macawi ipasi sumpung inasaba anu mabelah maka mesti malepangi pani nasaba siti pakaswiya kamina batuan nama raja di sisi nafung Allah ta'ala. Maka mamagi-magi nasaba asyad da bungatelan na iwan niwe tatakoyak ka ay dua wali di mata cenga ribitaray na madararari nasaba paduangang na mancajiwi patampak barak na pamasik maka di gaga iwala kami ritujun na idi atau matapat na fungal na ta'ala sangadin na pawala suruga pamasin na mibuwangi yakatay nasaba si mata-mata. Salawat na niya papasalama masa ifongololori alimalabina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya si matajallo kangi asalamakang akatuwo ngawan walino akatuwo ngawan wa akhirat sehingga nato padang kamanamua nato pada makalit dari salang kabitarai dari yatu puri awal gading itu dak iya se nabi panghulawa. Maka dari gagaya kata itu dia gagaya si mata-mata itu rilibut na yawan walinoy sangadin na dua pasalam agaya ro rioranon na fungan lata lagi tujuan na ibadah pagkaswiyan na sabaat tinulukan naman nanongang. Yang kedua syafaat na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di yaumil qiyamah nantinya. Sinin na tumatama labi jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Idek naira sanatan rina sading kakimot tamewi di mumpuna Muharram. Sisa pada tu patapuluh pitu hijriah salah satu bulan yang dimuliakan dan diagungkan Allah. Makanya yang ulang Muharrangi dijuluki minha arba'atun hurum 4 bulan yang haram. Magini yak kadai 4 bulan yang haram nasabak pungalatala langsung pakala biyatulang. Makanya dalam nakurangi inarampi pung Allah Subhanahu wa taala.
Maka da inna iddatash syuhurin dallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Majepu pungan latala pancaji wi 10 ulang ilalanda tasitaw 360 nasona minha arba'atun hurum, di antaranya ada 4 bulan yang dimuliakan Allah. Tegayro apa ulang malapi maka dayan de guru tak telu tumas telu matarate si di masarang. Makanya yero matarate sulqaida sulhijjah muharram yero masarangi kitujun na ular rajab. Makanya ya sitongan na ulang muharrangi ulang malabi, yang kedua mancaji ulang keselamatan asalamakan apa mega toto pahani maka daya kota itu ulang muharram ulang nakasa pak katoto maka daya konarate sejuma umpo nasi di muharram maka itu as-sejuma salama siton nakasa. Padahal yaitu sitongan na ulang muharram bulan yang mulia magit na sebab pengalatala pakalabi pada mata yaitu biasa kato makada capu araba yaitu capu araba dene yang mana capu araba makasola yapi di pahata sininna capu araba makasola mana yana tu narampe guru tak dalam kitab kan sunnajah wa syurur guru tak Syekh Abdul Hamid bin Muhammad Al-Quds maka da angkami mayitu siti aso natyangi andi guru tak pahik memapi kau upanah ya konaratai aso arabat capat na ulas saparang ayana tu nakada guru tak pandite aja mapalawa aja mapi kau magin na sabat capat na abalam itu purina mangkai ya konaratai aso arabat capat na ulas saparang iya na tuwa-tuwa 320 sekurupan na abala na ponono tupungan na ta'ala. Makanya maka di guru tapa hikmah si boleh na supaya sunnah mutlak ko pataraka ba'da loro milodo patola abala. Serikuwa made na kanaki abala ilan na si tauke. Jadi ya ini biasa na kadaya na capwa raba aja more di na yaman na capwa raba makasuna. Cuma angkami masih di asok capat na ulas saparang. Jena tu nakada guru tayo konarate aso araba capat na ulas saparang aja mapikaw. Apa okpitu monro na ponono pungan na ta'ala 320 sekurupan na pada. Makanya dianjurkan sholat sunnah mutlak patarrakan ia kupura ki masuk pajar loro. Napaki milodop patola abala. Sini na tomo-tomo labi yang ki hadi. Ya tosi ya ulang muharrange ulang asalamakan magi na to makada ulang asalamakan pa okone watu yakamana sinin na susana awatangan na suruh pengaratan pangulut Nabi Nuh sandari kapala na setelah terjadi tsunami besar 40 sona 40 wanita Allah selamatkan hambanya di bulan Muharram pangulut Nabi Ibrahim itepangi di api malumpa-lumpa di tengah ko barang api justru dia kedinginan dan menggigit makin sebab pengalatala pasalamaatan na di ulang Muharram pangulutan Nabi Yunus yang makubalewi ilalawatan na balewi 40 hari 40 malam maka Allah keluarkan di paru ikan itu na pasalama pengalatala adabna pangulutan Nabi Ayub malasay kurang lebih 20 telasan na nabawa masolah juga na kecuali lillah na atin na maringar ripungan Allah Ta'ala maka Allah angkat sakit penyakit yang diderita Nabi Ayub itu ketika 10 Muharram jadi yang itu ya ulang Muharram ulang assalamualaikum tomo-tomo lebih yang kihadik na yatona mancaji wi amulangan na alikat depuran na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi anna ratuna 22 Masehi iro watuwe mapamure Nabi ta hijrah saliwi wanu anjajingan na rini Madinah aga pasabaranna sebab pemboikotan yang dilakukan orang kafir terhadap orang Islam nasabari amurina Nabi ta itlai Abu Thalib mamimi dukuna na malasah nasabak lasanda lisuri pamasina pungalataan 30 mati na murina mati baini na pangulut ta Siti Khadijah Kubra jadi sitong mati na pak dimundingan na nabita maka kunoro watuai malik kedepuran nabita
Ya sengi malik kada kurang hijrah meninggalkan satu tempat ke tempat yang lain atau berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Ia tu biasa makadaga pas sabaran na nabi tak na malik kada kurang nomor sidi. Ia metoro kuta makai makocak mitiro watui. Makanya terjadi pembaikota baka panindasar itu juga selangi apa megai kapiri na ia selangi watiro. Yang kedua, ang kami maperintah oleh kukungalatan na suroy na binam tinggalkan kota Mekah ke Madinah. Yang ketiga, ang kami matopa rencanaan na kapere masurumpuri na bitari watuan ni. Makanya yuto so 10 si di buroni malu pemawasan na marah yang puri na bita di waktu malam. Makanya yang menggantikan Nabi di tempat tidurnya di saat itu Pangulut tak Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Apa Makkah di Madinah tu motomalabi yang kihadir ya komiliri talalangangi 320 kilometer jarak antara Makkah dengan Madinah. Ia motomalalang 8 sampai 12 hari perjalanan. Nah ya kuiritai sahabat samanga hijrah bersama dengan Nabi ya kuiritai yaitu nama kaulang asoy. Jokeri palawangan na padang pasirre. Makadai yang digurutta iriti pengorbanan na sahabat hijrah bersama Nabi manasa nasalai wanuaan cajiganna nasalai waramparan nasalai wijamajaman nasalai toripojin nenduana nawijana tapi samanga hijrahnya bersama Nabi magai apa ang kami tiro tepat na matu gengkeng ilalan nati itu motomalabi yang kihati apa iya kong kajitu tepat na mo maga susana kita taji malomo ibigaw namo magar innawatan nagagay kong katap nama bola riwatak kaliwi nama lomo ijama itu sinin na anu itu motomalabi yang kihat apa matugang kami tiro tapa apa yesenge itu tapa amantu billahi wa amantu bi rasul kayakina loripungan la ta'ala nasabatan rasompana atil loripuan na yesenge itu ata sompe pungan la ta'ala tujud na italai pakaswiyang na yasenge masumpa ijama yan nasurang ipuwangi ininiri itu yun na yinapisang kagani apa itu tapa itan lupa iya pa nakalipo tapa na tao iya ko taluto na kuwata kalina makanya kada yan riguro tapa musti na lepa kapalinlah na tukang iati na jami itu yun na itala ipangkawkang apa iya ko na lepa kang ilila ko jurita mito asanda ia kona togang iati lari sikri tapakuru asanna ia kona jame pangkau kan lo parintai asanna jadi kadai guru ta ia penata nasukut tepat na atam malabi na kungan la ta'ala na lepa kang ilillah na togang iati na jame dituju na itala ipangkau ka apa sile yang itu tepat si bama patong apa budi na pa ia ko tepat anu deni teimatan itu ngangi yaseng tepat jadi anu dena pita na sebab pakita lahir tapi yakin makada engka kita mampu merasakan itu ya senge tepat tapi ya senge mapatung anu nai tamata ne panas saya senge mapatung makanya na sahabat tepat na sahabat dengan semangat hijrahnya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di gaga mawata di namaraji na masusah mari apa engka mete tepat mak boleh lelan natin na tomatoma lebih yang hadir Watun na ilalu Nabi toko kapiri makanya Nabi bersembunyi bersama dengan Abu Bakar okoi guwasul. Ia naro nama silang Abu Bakar kadai suruh nala talau pandak kapiri tami lala gowe nama ati ikui lala gowe. Apa ni tayiro kapiri tiapa jamalu disio lo na gowe. Tapi kadai Nabi Abu Bakar tanak ko si bagi pungala ta'ala. Makokoniru waktu istirahat na Nabi ta Madin reketo na popan na Abu Bakar ia mana napasa dimiti meniwai matan na Abu Bakar tapai pilih na Nabi tak napasa di Nabi tak aga pasabaran na maka day sajaray ang kakalajang kimakda pemilot to Nabi tak dihalau Abu Bakar karena Abu Bakar khawatir dengan Nabi Abu Bakar na sana kamakira sajarana padahal maka day guru tak iya ko mak bicara hikmah dek gaga uluk-uluk paradik menjangkiti apalagi melukai Nabi. Dek gaga makhluk yang ada di dunia ingin menjangkiti Nabi apalagi melukainya.
Makadani guru tak pahikmai sebab saking rindu dan cintanya kepada Rasulullah ingin memandang langsung rupanya Nabi dihalau itu Abu Bakar nak taat. Olok-olok lagi saking cintanya rindunya kepada Rasulullah dek nang kana ite Nabi tak, tapi pas di hadapan Nabi elok memandang wajahnya Nabi, melok mite rupanya Nabi tak, tapi datang Abu Bakar menghalaunya. Abu Bakar natok toma-toma lebih yang ke hati mari saking cintanya yang namanya datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ilalanna kita al-mukasyafatul qulub al-imamu Imam Tagasali iya pangulut Nabi Daud matangang mak baca kitab sabur tako angka ulat celak mapuluy-puluy yuluna pangulut Nabi Daud matto atinna pangulut Nabi Daud maka dahaga jak kata na pungalata la pancajul nomor sidi dega gamor di sekadar itu ikut nalotegi mundo ulun yang kedua lele man di tandangan na tanah pungalata takomat tayrullah. Maka daya Nabi Allah memang saya makhluk yang hina diciptakan oleh Allah, tapi mapamuli mumpat na pajerangi letuk utama na magharibi senantiasa bersikir mengingat mensucikan Allah. Olok-olok binatang yang senantiasa bersikir ketika diciptakan oleh Allah, maka ada sikir na ulai ketika diciptakan mapamuli mumpat na pajerangi letuk utama na magharibi degagan na puada sangadina subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Tama si magharibi mumpak na pajerangi iya olok-olok makhluk yang hina diciptakan oleh Allah masalawat karina bita italai Muhammad mapamuli maghribi letu mumpat na pajerangi aga salawat na ulai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyina wa sahbihi wa sallallahu alaihi salatu wassalam. Makanya ia na napake mapamuli tomatot teriolo. Jadi itu tomatot teriolo Pak Bu. Ya namelo non nogalu non nodar namelo mapamula jama-jama musting kita lah mapamula. Ya natu biasa nama pamula tomato tayo kumilo inono ya makai apa ye metodo tomato tariolo Pak Bu matan ripahan na tapi mododo sekolah. Iku matan ripahan itawe mega pangkau kemakurang ate. Apa itu agami komi pangkau kengitani ko warekadah ya po anak mundi matan ripah bisa namo kurapahan. Megangi curita ya ko macurita na saman na kawa batu salo tapi ini separate dah. Ya na tu biasa makana cocok moga dito kaja na sana na justru ya na tu napak kurangi guru tapan rita. Makana ya ko melo ko mapamula tanan na rin na kaca olok-olok tanang mo menjing asile na nama baraka na mananunga ya na mo bagi. Jadi makanya itu tomato tariro de gagara cu de gaga kupu mawasaboy tanat-tanangan na magay baraka na sa Pak Bongot de gaga warani makacan na makasulang. Kenapa Allah sendiri yang menjaga tomato malapi yang hadir. Yan na tunakana guru tabacay. Yan na melo konon nogalo mapamulatan na me konon nodara mapamulatan na melo ko jame si dia jama-jamang na sa pamulang bate sikrit tapat tu tamade na ulat na si besalawa. Ina tunakada guru tabacay subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyina wa sahbihi wa sallallahu alaihi salatu wassalam. Taplak nih Ade Pak marah itu aja ke Pak Kori Pak maga itu na saya kotomotoh maga namo maga batibi Pak masina toh namo maga pasat taile paci nampak sini na tomoto malapi yang hati kaya sa YouTube nanti kita dengarkan di salah satu YouTuber sini na tomoto malapi yang hadir jadi itu ya nabita pamasi mimetuk magi na pamasi saking cintanya kepada umatnya ketika yaumil qiyamah hari kebangkitan. Manusia yang pertama kali dibangkitkan oleh Allah yaitu baginda Rasulullah. Kuyuluno panguluta Jibril.
Macan raka rupan na nabita macan lapak kita matan na di nagagawa rikada na fuada ketika dibangkitkan oleh Allah di hadapan Jibril di gaga sawa-sawa dibangkitkan kecuali Rasulullah, tapi Nabi tak ketika dibangkitkan di nakana sapa isi tori hojin. Dek na kana sapa nenena, dek na kana sapa iba ini, dek na kana sapa wijan na puna manituna, tapi yang dicari Nabi ketika dibangkitkan oleh Allah di hadapan Jibril, macan raka rupan na macan lapak kita matana, dek gaga na fuada kecuali aina ummati ya Jibril, lo tiga manangi umatku Jibril. Saking sayangnya Nabi kepada umatnya toma-toma lebih yang kihadir menregalakan cakoro ililai. Melok na lisuri pamasena kung Allah Ta'ala tak getenyawana mapamulik ko pala kajena lanturiti karona makadayan de guruta ia popoli ni omba si tapo-tapo marutu bulu na arapah namati dawa ipolo kala imende galak gana cakoro ililay proses dicabutnya nyawa sampai ketika ditenggorokan aga na buana nabi tak de gagas sangadinna ummati ummatku makai saking cintanya Rasulullah ditujun na umat na toma-toma lebih yang hadir. Jadi memang toto nabi toma-toma lebih yang hadir. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin pamasimiteri sini nanak tania makado ke bawang umat na tapi pamasimiteri sini na alangin pamasi poli kolo pamasi poli kuaju kajuan lebih pamasi na ribadana rupa tau tegaya semakada pamasi poli kolo ya kotomelo tumak gere disunahkan dengan menggunakan pisau yang tajam itu sunnah. Jadi yana kato makiri na pisau kunrak na paki makiri na makubati na gigi alon na uluplo na tiyalito na masisa itu tidak dibolehkan dan itu dilarang. Apa iko to mabicara agirisang makato jika masalah hadapi termasuk ang kato kumasaray mapakoti mahaki kasiratu manu milu igiri ini taruh pasi dia sipu ipasilonjo-lonjo na mate. Maka dari pahan na guru ta Imam Mali ewa di jaji mati masasi itu olok-olok namati pak milomo si toka na si tendra namati maka itu hukumnya haram di nawa dianri iko pahan na guru ta Imam Mali napa itu Imam Mali manini apa ini jete timeme je Mali marepan ada nah seratu manu ne pura gere tarik ikarungi na silonjo-lonjo na yakai bawar kumakun raya kadai guru taha aja miti dicapa amatingan nah aja kama mati masih senade na mati giri maka itu hukumnya hana ya kupahan na guru tai mamane tapi ya kupahan na guru tai manta supi maka dah ya membaca me bismillah na mugiri na miti sope jo olina malara jukuna tapasi darana halana ni itu manre ya kupahan na guru tai manta supi Paka termasuk ya kotomak giri sapu ya pelagi ripungan na ya komati kade guruta melomo pimatok kana nade mulai kai ripungan na masesik maka itu hukumnya mati giri sanna toy mati kade guruta mati masesik de na mati giri tapi ya kopahan na guruta imanta sapi maka da melomo ripung melo si tendra ya kopurame mo baca bismillah mo giri na sope juko na muiti malara na tapas si darana halala ni ya komati moy apa mega mimatoji itu permasalahan termasuk ya komak gere iti to ko pure na gere lari iti kagak biasa to makoro pure mak gere iti lari iti kadai guru tayaran kato na mak gere iti na lari iti ay suri pinga mak guru ang kami ture na leto makanya ya ko to mak gere de na sambarang ang katelu melo ile to de na gere bawang makanya pertama putuskan larinya makanannya tenggorokan yang kedua retai lalana na pasakna na pangurata na di kanan na di kiri na panaya ko to magiri tari marito yawana ulun na isi nalon na baraka de na masisa na mati ito tumatumalapi yang kihadir tapi kato biasa to makaras tas na magampang miya ko de na lari ya kuiti gire ada kupik kecarana iko pure gire na reko ulun na de na lari ito ada kutannya na mati gire sana yaitu mati reko uli sana maka itu hukumnya haram apa megato itu macule-cule ya padahal itu tidak boleh pak ya nang kato nama gere iti pure na gere na pinarako ulun na namate kada guru tanah tenia capa gere na nasabare namate capa rako ulun na namate dan itu haram tama kiro ya ko pikin na bahas tahu itu mata lebih yang hati
Tapi ia ko syariah nak kada gurutta. Ia ko mau baca main bismillah. Nata ko mau giri na mati maka itu hukumnya halal. Di na masalah to mau malapi yang kihat. Jadi Nabi tentu pamasi boleh polo. Pamasi ripada na rupa tau. Angka to kasia si compa campi pakaian nadik nang kanaman rimadak kamaliwas na madupuloyo lo na bola na Nabi ta. Maka to kato. Suruh na Allah Ta'ala de nang kawan rimaliwas nga madagka ka malupu ka ang gagawa di mo to ananga na yan Nabi tawat tuiro to matamalap yung kihari dito kasi gagang makisidapen rin inungan na tapi Nabi ta yan ang keto pole na musti peko cara na natuan ito pole na nalibay nina na pudangi makadang katujuh baku de nang kaupakai pemberian dari sahabat aling itu kasih napake na cumpa campi dia pakaian na maka kalau bene na malingiro jubana Nabi ta natakonale jubana Nabi ta ya kapiriwe to kasisiye na bawe ko tangan apa saaga na orang na balu jubana Nabi ta makadang ka jubana suruh na pungalata elo ka balu pada 2 dinar ya senge pada 2 dinar kurang lebih arwah 2 juta takko angka manahatos sogi may gawaramparan na mahito-hito darat karomana tapi sayang 1,000 saya nakila matanda napodangi atanna pembantu na makadang kagarewa na jubana Nabi tamelo ibalo ko tangana labangan na pasay loko mita ya ko angke aliwi arwara tuna dinar ya ko jubana mo nabita natakonan li jubana Nabita napa jemma riolo na matabutan na nabati salawat na Nabi Adam barakka salawat Nabi Adam makita silolo na tumaktubuti tumatamalabi yang kihati magi barakka salawat jubana Nabi tumatamalabi yang kihati jadi nabi jubana Nabi tanatalu to napanyamang itu kasiyasiye sogi silolo na apa nabalu arwara tuna dinar bajuda Nabi ta nasabasakin riona yenang itu tomege waramparan na tapi de nakila matanda takilat na matanna dia merdekakan hamba sahayanya yang ketiga makila matanna na sabah salawat tomo-tomalapi yang kihadi yana tunakada gurutta al-imamu al-hattab ar-ru'aini al-maliki iya kumatangang itipang natakpo irati asana nabita maka ali 2 wali induk 5 tak pasidupe kanukunna baca salawat na Nabi Adam magini yakade salawat na Nabi Adam apa Nabi Adam pamula baca salawat apa Qur'an supore ko kungalataan ye ko tomak bicara lahirang yolo ijaji Nabi Adam na ya Nabi ta tapi ia ko hakikat Nabi cara tawe yolo ijaji Nabi ta na ya pangruta Nabi Adam watunna ifancaji Nabi Adam apa sulapa na mancaji rupa makanya disenai di rupa tawe apa tanah wai api angin jadi ori na juku poli ko tandai urak buku-buku poli ko na pesat tanyawa tak poli ko anginge na pesut tak darah tak poli ko api makanya ya ko mati witawe nonno to pasurui na pasuru to mati na naligi talu tanapa yan tu biasa na baca minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra sesungguhnya engkau diciptakan dari tanah dan pasti kembali ke tanah makanya uri na juku poli ko tanah urak buku-buku poli ko na pesat tanyawa tak poli ko angingi na pesut tak darah tak poli ko api silura ia apa ipasla na mancaji rupat suku anjajingan na Nabi Adam na tonangi nur na Muhammad kadua lecce nur na Muhammad riwatakali na Nabi Adam na patappo ko kanukindo liman na maka yinoro makailan na mudani ko nabita jadi yina tu nakada guru tapah hikmah ye ko lahiran na curita tawe yore jaji Nabi Adam na ya nabita apa ye Nabi pamula tapi ya ko hakikat na curita tawe yole jaji Nabi ta na iya pengurutan Nabi Adam tega buktinna na sabasuku anjajingan na tunangi nur na Muhammad kadua lecce nur na Muhammad riwatakalena na patappa ko kanuku indori manna yana tu nasabari na mudani ko Nabi ta maka dari Allah Ta'ala Adam ketika engkau rindu dengan kekasihku
Ketika engkau rindu dengan Muhammad, maka ali dua wali indok limamu pasidupi kanukunna baca ya salawat purana na baca salawat Nabi Adam na takuni tirupana Nabi tarikanuku indok limanna. Yana tu nakada guruta yana angka tu nama tangangi pang narate sena Nabi tapak pangi nalepangi cinam nale dua wali indok limanna na pasidupi kanukunna na padape ko yawana ingat na baca salawat na Nabi Adam na saula tumpun nama tanah purade na kanila sapat di mata na mati. Tegayro salawat na Nabi Adam ibacay marhaban bi habibi wa qurratu aini Muhammadin ibni Abdillahi sallallahu alaihi wasallam. Marhaban bi habibi wa qurratu aini Muhammadin ibni Abdillahi sallallahu alaihi wasallam. Sinin na tumatamalabi jamaah yang dimuliakan Allah. Maka momentum takung baru Islam maka yero ye melu ibu kang kadega kasangarin na pakasingi ibadat. Jagawi kualitas na ibadat. Peke cara na ijagawi kualitas na ibadat ta jagawi ta pelihara sumpah ta itu penting. Maka dek nagaga amala pangulangi persiya otomatik sumpah. Ya ko masalah ya sumpah jangan mesti masalah mana yaitu ibadah lagi. Namo maga kasinna puasa tak ya kore tu masumpah jam masalah. Namo maga kasinna pasidek ya kore tu masumpah jam masalah. Namo maga kanjak na haji tak mabrur ketika kembali ke kampung tapi ada tu masumpah jam masalah. Maka apa sini na inti na ibadah hukum itu syahadah hakikat na syahadah na sebab sumpah yang pangkaukan na sumpah yang na sebab syahadah tu matama lebih yang kihadi. Makanya dua dek nawat di masyarakat syahadah makmul riwat takali tak najamin na sebab pangkau ke sumpah yang tu matama lebih yang kihadi. Yang itu biasa makada kin beje mon romarat di sumpah yang yaitu ya sumpah jangan na lima mimanek na salasay na tanya to ko baca-baca na marah tanya to ko pangkau kana iya ko paramay taka parek na beri salasay itu sumpah jata tanya to makada kay pangkau kana taton na ruko na sujud na turan na kenre maraging o koy atinulukan na manandungan na wa di jaji ijami magaribi desine jamis say ijami loro tak desine jamas sara iya manama pasijama o koy sumpah ja subot. Karena guru tadi aja napa si jamasannya itu apa si jemumi. Makanya pahan na guru tak engkamui pas sumpah yang imaja sifat nami wasibawa daripada tomalampuri na sumpahnya. Cocok ini? Engkamui pas sumpah yang imaja sifat nami wasibawa daripada tomalampuri na sumpahnya. Ia ko pasumpahnya tu maja sifat na nasi tema kesumpahnya na nasalah itu jama masalah. Tapi ia ko temalung puna sangali nagetan na sangali na masifat malaikat kido nabi tapi dia na sumpahnya masalah itu. Jadi kadang guru tayanang katuk jagawi palihari sumpahnya na iteri capa amatingan. Nah dia gagan na puada pak beri jama pemeloi mati. Dia gagan na puada yana melo lepu pas sumpahnya jagawi palihari sumpahnya na. Dia na gagan na puada sengalina nomor sini ibu kengkang akeleng makanja paringerata apa mangai yana angka to mati na marica batu matanna de nang kanalenya paringeran na gitu rata-rata pas sumpahnya pak. Rata-rata pak bere jama yana miloi mati musti madan na we matanna. Yana tu nakada guru talima tanrah yana angkari tujuh na tawe na mati na kamu ye lima tanda to salama itu. Ya ko salama itu we bawala na suruga to matamala bi yang kihadi. Aga yero nomor siti yana angka to mati na marica batu matanna to salama itu. Dena kanalesi paringaran na mati. Yana angka to mati na makaca-kaca matanna. Yana angka to mati menyempatkan menitiskan air matanya to salama itu. Yang kedua, yana angka to mati na marapi timunna na tiapa jama sikri na laba. Jadi yana angka to mati na marapi itu timunna kami manto sikri na paki ketika hidup. Makanya ia namun rok itu datuda cinampak na to maring kalingan na to masikri itu. Kami mengamalang sikir tabawa mati itu amalang sikir ta. Jadi kada guru tayo na marakit mo na tito na mati na sengali na napadaka baka na sa pasikri at tokang atin na lisuri pamasin na pangalataan.
Ya nang katomati na mapusa irin na linrona na ang katomati minri mawala watakali na terakhir makita loyasi matabolon na malampu jaru pakitan na apa sinin na atau matepek ketika dicabut nyawanya o kumanang yulo na rupan na masu nyawana atau matamala bigyan kihadi. Jadi kare gruta ya ang kamu pas sumpah pak birejama sanantiasa pelihara sumpah janna italali ricappa amatingan na de gagan na fuada kecuali kalimat la ilaha illallah. Apa ina intinya sidina ibadah hakikatnya syahada. Apa yang kata nama sumpah janna de na syahada mutlak batal itu sumpah janna. Yan ang kato masumpah dyan na syahada kada gruta namo maga sukuna jede na makanya tarate na sumpah dyan na tapi de na syahada ilalan na tahiyya na mutlak batal itu sumpah dyan na makanya itu sumpah dyan 5 tatungin na sa bataka barik pakasingi baca na patiha ta syahada salawa ilalan na tahiyya itu na sabab beresan lang. Yan na ro intin na sumpah dyan intin na ibadah o kometer itu yun na syahada itu matamalabi yang kihadi. Bahkan ada kisah nyata kejadian yang tomato-malabi yang kihadin ang katomatoa arwa pulo na 5 murut si kue watakali na ganas taro jarak antara masjid dengan rumahnya kurang lebih 200 meter ya pojok kanilo masigi na siren regi aja kapena iri sama kadalena joka pak mak bati kali si batina joka riwang lo bola na makadena nambo aja na toko bolelo aja na toko masigi lo masumpayang pertama matuan yang kedua nak kena usul aja kama mali toki na lampu ki oto motor na mancaji persoalan tapi makanya lampu oto motor na sapar bawa na o matua musake ku masigi mu pasisung pula to ko bore ina rupa ke makatan ni lo masigi mak berejama sama nade nama tenang hatiku de namanya mapapinandiku ya kotannya ka oko masigi mak berejama ternyata ketika di ujung kematiannya makare bali bolanos tak apa kemarin kebetulan saya yang tak siang malam ketiganya semenjak kak maringeram manca gitu dek nagaga tau kanjak na wita melonan lepu mendek nagalakan nakepti watan na matagda katalo na ulangi kalimat la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah na yatunan na lisuri pamasina fungalatan makanya Nabi tak man akhirul kalam la ilaha illallah dah halal jannah ya nang katori cappa amatingan na puade syahadat Allah dah halal jannah jaminat tamas surga sinin na toma-toma lebih yang kehadir maka memagi-magi momentum tahun baru Islam kita tingkatkan kualitas ibadah kita ipananungang sumpah jangi terutama bere jamaah na sebab pakasuyang mak dararari mangoro ribu malatala pakasuyang atinulukan naman nanungang maka de gaga capat na sangalinna pawala suruga pamasina mihuwangi maka age lolongang de gaga sangalinna sayyidun fi dunya wa sayyidun fil akhirah bahagia di dunia selamat di dunia lebih-lebih bahagia assalamualaikum zilina syawalina fungallahu subhanahu wa ta'ala akhir kalam Allahul mu'affiq ila aqwamit thoriq nasru minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.